أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي الله محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Wananya Waislamu, ngamdjo uka risa rifanya dakika 35, rika harimwa dua. Yapvo ze minuti zabaki, ngasina 30 minutes, ngandzao zitoshe oharimwa ze puwe ndraru ridjoka uhadisi pvanu apvasa. Puwe ndraru ridjoka uzihadisi o wakati nda unu uwo. Ili ntsidjo répéter, au ntsidjo latsa ze minuti, ngamwandiso ye puwe ya mwando, nge ndje puwe ya pvili, ndje ya raru. E ya mwando, o wanadamu, eka risa rifu sontsi pia, ye dunia yinu kapvatsi yabaki itsotsi Mnyezi Mungu. الحي الذي لا يموت. Ne ulo hai ikao kano paro hufa. Eka ye dunia yinu risa rifu sontsi pia, re madjini, ro wanadamu, re malaika, re zinyama rifu, Mnyezi Mungu hazingara ye dunia yinu, ze mbingu ne ze ardhwi. Mwishile puwe ya mwando, nge ndje harimwa e puwe ya pvili, nidje ya raru. Puwe ndraru, e puwe ya mwando nda yinu. Basi eka Mungu hazingara e dunia yinu haikaza pvo mhono dju hahe, hairinditsa, haididimisa, hauzisa, harongoa, hamba: أنا الملك, mi nde mfaume, mi nde mfaume, mi nde mfaume. Ufaume wa leo wa ndopvi? Kapvatsi mndru udjo djibu hauka e dunia wasa wafu pia. Mungu waye ngudjo djidjibu yambe: لله الواحد القهار. Ufaume unu wa Mnyezi Mungu waye she mwendza nvuu mwinyi uti. Zirilindao sontsi pia. Reka mndru handa no katsunienga. Zinu pia ngazidjoka urihundra sontsi pia. Reka ripvendze, reka karidjapvendza. Yapvo haina mndru mwendza akili, lazima yazidjuwe. Ye baanda yapvo zidjoka udjiri hindrini bo fundi? Ngawadjo upvira 40. Mtrume kadjamba 40 jours. Mtrume kadjamba 40 mois. Mtrume kadjamba 40 ans. Mtrume kadjamba 40 heures. Dakika lera 40. Hatsuamba 40, 40. Le pvandza lidjoka upvira, watsike mba hindru duniani idisao, ngedjo urenga pvandza la 40. Kapvatsi mba hindru idisao harimwa e dunia yinu. Kapvatsi mba hindru existeo harimwa e dunia yinu muda wa 40. Itsotsi Allahu waye she. Allahu Akbar. Itsotsi Allahu waye she yeye ba. Baada yahe 40, Mungu nde udjuo. Eizo 40 heures, eizo 40 jours, eizo 40, eizo Mungu nde udjuo. Allahu aalam. E baanda yapvo bo fundi, Mnyezi Mungu ngudjoka urenga ye ziumbe zahahe zontsi pia, yazikaze ho djumwa ye swiratwi. Allahu Akbar. Bo fundi, ye dunia kamili, Mtrume swallallahu alayhi wasallam nde wambo, hadisi yalawana na mdzadze hatru Aisha radhiyallahu anha, yauzisa Mtrume, o wanadamu ngwadjoka ukanda hupvo wakati ze habari zidjoka udjiri. Mnyezi Mungu ngudjoka utsanganya ze mbingu ne ze ardhwi, yazitsambaze. Ewe. يوم تبدل الأرض غير الأرض. Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. Ndo usiku Mnyezi Mungu yadjoka u exploser ze mbingu, ya exploser ze arudhwi, yazitsambaze, yahale arudhwi ndrwadji itso tsi nda inu rienshiyo, yahale na mbingu zindrwadji itso tsi nda zinu riwonao. Ye Mungu. Ye Mungu. Allahu Akbar. Ye arudhwi inu rienshiyo, inu tsi nde arudhwi yahe kiyama inu. Ika ridzihwa, ridzihwa ho makaburini, ho djuha, karina udjuho harimwa ye arudhwi inu. Ye arudhwi nda iyo indrwadji. Iyo ngiyo nda Mngu ngudjo kahiyiumba. Wakati ndawo, ndo wakati uwo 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 ngutso yiumba, yayihale, yayirandihe. Arudhwi ndrwadji. Itsona milima. Hama nda yinu ilo ne milima ze montagne. Arudhwi itsona milima. Arudhwi itsona pvahanu pvapvereha. Ye arudhwi iyo itaa. Ilo na mna qualité hama blanc. Hama mna qualité wa zanfara. Hama mna qualité wa rouge rouge. Yaani, arudhwi ndjema ya nyongoa. Mnyezi Mungu ngudjo kauhala ye arudhwi iyo. Ze mbingu zinu yazitowe zo mfukare. Yahale mbingu zindrwadji, تبدل الأرض والسماوات. Eba ndapvo bo fundi. Eka Mungu ngutowo ye arudhwi inu, yayitsambaze yahale indrwadji. Ze mbingu yazitsambaze, yahale zindrwadji. O wanadamu ngaridjo kaukanda. Ne arudhwi ngetsambaziwao. Na pvo rifu ngaso harimwa ye arudhwi bo fundi. Risa rifu ze roho zahatru pia ngaso harimwa ye arudhwi. Yapvo ngaridjo kaukanda. Mtrume hamba على الجسر. Mngu ngurirengo sontsi pia. Re madjini, ro wanadamu, re malaika pia. Ngukazo wandru harimwa ye sirati. Ye sirati iyo, iyo ketsu toucher ye arudhwi yinu, wala ketsu toucher ze mbingu zinu. Iyo ngiyo ndaho, Mngu nde udjuwo mahala ye sirati iliyo. Allahu Akbar. Ye ntsihu ya kiyama, ye sirati iyo ngudjo kahudja yayikaze pvo djumwa wo mndro wa jahannama. Ewa, ye sirati. Mngu ngudjo kahikaza pvo dju mo mndro wa jahannama, wandru warwa wapvire, wendzao mbepvoni. Yo hama pvo, yo hama bridge, mndru yapvira wo harimwa ye pvo ila. Haizo, ye sirati iyo, yo kaitsi pvo harimwa ye dunia inu. Bofu, ye sirati iyo, yo kaitsi pvo harimwa ze mbingu wala pvo harimwa ye arudhwi. Yewa, ze mbingu ngazidjo utsanganyiwa ne arudhwi, kazina ukome ye sirati. Ye sirati iyo ngiyo mahala hayo spécial. Mnyezi Mungu ngudjo kaurenge dunia kamili. O wandru wanadamu wontsi pia, re madjini, re malaika, yawahentso harimwa ye sirati iyo. Amke ya burandzi. Zabarindji, ba ngamshandje ze mbingu naziumba. Ngamshandje ze mbingu ne ze arudhwi naziumba. Ngamhalo arudhwi ndrwadji, nihale mbingu zindrwadji. Ngenidje nimdjuseni ho makaburini, mdje husoni mwangu pvo bangweni kiyama, harimwa shiwandza shindrwadji, ye mwinyi ye dunia, ngwendeso ufaume wahe. Jalla Jalalullah. Jalla Jalalullah. Masikini watsu amini Mnyezi Mungu. Masikini watsu amini Mnyezi Mungu. Masikini watsu amini Rabbal Alamin. Masikini watsu udjuwa ye valeur yahe yaumbe dunia yinu. Jalla Jalalullah. Fundi narendelee. Baada yapvo, ye ziumbe pia, wahantsiwao harimwa ye sirati. Mnyezi Mungu yatsanganye ze mbingu ne ze arudhwi yazitsambaze tsambaze, yahale arudhwi ndrwadji yahe kiyama, yahale na mbingu zindrwadji. Eba ndapvo, eka Mungu hasa hafanya ze habari izo. Ezo kaudjirinde, Mnyezi Mungu ngurudi yarenge zila roho zahatru, wala wanadamu ne madjini pia, yawaredjeze oharimwa ye arudhwi mahala rakaya, harimwa ye arudhwi ndrwadji ila rakaya, ze plasi ndizo wizo, Mungu ngudjuo, bofu, hakausa ye arudhwi hala indrwadji. Sha ngudjuo kana, opvahanu pvanu, pvanu ndo pvahanu pvwakale kaburi la fulani na fulani. Pvanu ndo pvwakale kaburi la fulani. Sha Mngu ngudjuo e namna heze place mahala wandru wakaya, wandru ngwaridi waredjeyi ze place e namna wakaya, nawe arudhi ndrwadji. Namwone o ujuzi wa Mungu. Namwone o utaalamu wahe yaumba ye dunia. Eka risa redjeziwa ho ntsini tsena harumwa ye arudhi ya nyumeni iyo Mungu yadjoka hihala. O wakati iyo e yaumba ye dunia, ngudjo triya roho ye malaika wanane wadjoka urwaya e arshi. Mungu nguwatriyo roho. Watsina ukale djudju livuzilo. Ewa, ngwatrendeo watrilwa ye roho randzi. Mungu asiwaregeza roho zao, ye huit anges, wazingara ye arshi, pvoko wafu, ze roho zao zirengwa, haina mndru hafu, malaika wandru pia wafu. Hata yavuzia le turumbeta, hafu, Mungu ngutriyo roho, wala malaika wanane, wahambwa hamalatul arsh. Warwaya, wavinga ye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu nguwatriyo roho, yawambiye, namrudi tsena mrwaye ye arshi. Leo siku ya kiyama, namrudi mrwaye ye arshi yahangu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hamba ukana, ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. Ye arshi ya Mwenyezi Mungu o usiku uwo, ngaidjo uralwa ni malaika wanane. ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. Itsovingwa, iralwa ye arshi ya Mwenyezi Mungu usiku uwo ni huit anges. Ika Mungu hatriye roho ye malaika wanane wanu. Eza dunga pvwende, Mwenyezi Mungu ngudjo triya roho e malaika watukufu harimwa e malaika pia. Ngutriyo roho e daika Jibrilu alayhi salam. E daika Jibrilu yahime. Yatriye roho e daika Mikail, yahime. Yatriye roho e daika Israfil, yahime. Yatriye roho Malakul Mauti, yahime. Eka e malaika wane watukufu wao watrilwa ze roho. E malaika wanane watrilwa ze roho. Yapvo wadunga pvo rifu sontsi pia. E malaika wandrwadji wafu. E madjini wanadamu rifu. Ezi djoka udjiri yapvo hindri. Mwenyezi Mungu ngudjoka uamrisha e daika woyi wambwa Israfil. Ula yavuzia le djudju. E dunia biwa yavuzie le turumbeta ela raru. Linu nguvuziyo ili ridjuhe ho makabrini. Bofu, pvanu ndo pvwalo wo utaalamu no ujuzi wa Mwenyezi Mungu. Ndapvi bo fundi? Ngamwandzo haina mndru yapvo yambe Allahu Akbar. Wambe Jalla Jalalullah. Uyambe hata 10 fois ngini hwambiye wo ujuzi. Pvanu ndo pvwalo wo ujuzi wahe yaumbe dunia. Quel ujuzi la. Fundi, haina mndru yapvo nambe Allahu Akbar. Haina mndru yapvo nambe Allahu Akbar, Allahu Akbar, Jalla Jalalullah, Jalla Jalalullah. Ili nihwambiye zidjoka udjiri pvanu. Je, Mwenyezi Mungu ngudjoka hambiye daika wambwa Israfil yavuzie le djudju, ya siffler. Le djudju linu ngilo na wana madzodzo. Wanatu, ze roho zahe dunia kamili ngazitrilwao harumwa le djudju lilo. Bofu, ze roho zahe dunia kamili, re madjini, ro wanadamu, re malaika, ze roho izo ngazitrilwao harumwa le djudju. Dahu, ndo harimwa le djudju ilo, le turumbeta ilo, ze roho zahe dunia pia. Randzu wakati wa Adamu. Avant ya Adamu ye madjini, ne malaika, ze roho izo pia zisingia pvo harimwa le djudju ilo. Le djudju ilo kuu fundi. Le turumbeta ilo ngilo na e daika woyi wambwa Israfil. Yazingare, yambilwa yavuzie. Basi eka handiso vuzia, kana uzia mpaka owandru pia waroho makaburini. Yewa, kana uzia ho vuzia, yeka hakaza nguvu zio. Yawe kwa nsheni, yavuzie yende hata mpaka e dunia pia wadjuha ho makaburini, kapvatsi yabaki ho makaburini zontsi pia. Eka wanadamu wadjuha ne madjini ne malaika pia, ndapvo yadjoka uzia. Fundi. Na mbeze mteshe mubanga mndru yapvira isignale e video. Ngufikiri uka kana kahufa, ngufikiri uka kana ka pvanu, ngufikiri uka duniani hunu ndo hawo, sha Mngu ndedjo mlipva, e namna yapvira ya signale e video. Na mbeze mtriye ze j'aime spécial haraka, esheleye i protéger ye video, no wandru ikao wapviri mndru ha signale e video, na mtriye ze j'aime ha windji, i protéger e video. Fundi, naripveze rende zatru. Basi, o wakati nda unu uwo, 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 uwo. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mngu utsina zimshindao. Ze roho zaho wanadamu, zisa zirengwa, zitrilwa harimwa le djudju linu. Eda ika eka nguvu ziyo, ngudjo ka udorongowa. Allahu Akbar. Asilaguwa, eda ika ngurongowa. E ngurongowa ngwambo, eda ika ngudjo do hamba. أيتها العظام النخرة واللحوم المتناثرة، قوموا إلى العرض بين يدي الله. أيتها اللحوم، أيتها العظام النخرة واللحوم المتناثرة، قوموا إلى ساحة العرض بين يدي الله. الله أكبر. Ndjo nisamihi watukufu, mna une seconde. Mnisamihi, mna une seconde. Ngamdjo unisamihi, haina mndru yapveze yatriye j'aime yahahe yapvo haraka, haukana ngapvo mndru yapvira ya signale e video, yitsongeza pvwandjiya mna mushkila, yapvo ngamdjo unisamihi bo watukufu wa kheri, mdjo unisamihi e mna bug yapvira, haukana tsi kusudi yahangu sha, apvo mndru yapvira ya signale video, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo rihifadhi, no wanadamu ikao kwatsutsaha waishiye Mnyezi Mungu yavumbulwa, kwatsutsaha waishiye eza akhira zambwa, hau eza Mungu zivumbulwa. Fundi, ngarendelea, na mnisamihi ni règle tsena, mna minute pvanu, mnisamihi, mna une minute. Emana ye swauti ketsudungana ne image, hunu Facebook, nilekeze, ni règle, mna seconde. Naam. Naam, bismillah. Apvaha ngendao, mashallah. Ngarendao, haukana sa tsi règle, emana ye swauti, indri hake djaka udungana ne image, pvo yaka ya signalewa mbapvi. Sha tsimwambiyani mtriye ze j'aime zahanyu hakuu, ili i protéger e video, ili ihifadhi e video, ripveze rende raha ze minute zedjahisa. Fundi, ngarendao haraka, bo watukufu, mfikiri msanga mwishiyao, mratre ze j'aime spécial hakuu, i protéger video, hauka ika ubegi mbapvi o wakati ya signalewa ne maadui watsohandza waishiye Mnyezi Mungu na mtrume yavumbulwa. Enda pvapvi bo fundi, eshelera hane djadjo harumwa e point ili ndapvapvi rilio, Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo urenga ze roho zahe dunia inu kamili, yazitriye oharimwa le djudju linu lambwao trumpeta. Ola ndaika Israfil ngudjo kauvuziya le trumpeta. Basi eka nguvuziyo, ze roho izo piya ngazidjo uroha harimwa le djudju ilo. Nde ze roho ngezisilawa piya, ziyeneyo harimwa ye mayingu yeke linu, hama wananyoshi, hama ndzi, hama moustique. Bofu, ye dunia inu ngetsungo dja yapvo dju. Rrrr, zila nde ze roho zahatru. Allahu Akbar. Zila nde ze roho zahe dunia. Ngazirohao, oharimwa le djudju ilo zontsi pia. Zike ho hawani djao. Ze roho zila ngazizunguliao hawani djao. Ye dunia, roho ndrufu. Yewo, pvoko rifu sontsi pia. Kapvatsi mbe ndrilo itswa tsi nde ze roho izo. Yapvo nde malaika wa nane warwa ye arshi. Yapvo nde ile ika Djibrilu yasa yatrilwe roho. Wo Israfili yo, ya udjo kovuzia le djudju yatrilwe roho. Wo Malakul Mauti yasa yatrilwe roho. Eyadunga nde ze roho izo ngazitolwao harimwa le djudju zeneyo harimwa ye mayingu. Eze bari ndrini zeneyao ho mayinguni ze roho izo pia. Haina roho ngetsahao ye mwinyiyo. Haina roho itsaha ye mwinyi ye roho ila. Haina roho ngedjuwao o mahala ezi ungo ziliyo. Nge ila nge guidewao. Bofu, angalia ujuzi tsu, bo mwanama. Ze roho izo pia kapvatsi roho idjo uredjei harimwa ziungo za mndru mndru adje. Haina roho ya ngedjuwao o mahala ziungo zahayo iliyo. Eke ziungo zahayo ngizo Afrika, mahala fulani. Eke ziungo zahayo ngizo Europa, mahala fulani. Eka hadzihwa mahala fulani, ziungo zika iho ziliwa, iho ziwolo, iho, o mahala iliyo. Haina roho ngedjuwao o pvahanu ziungo ziliyo. Iredjei ye ziungo zila, itsanganye ziungo zila, iredjei mwanadamu ye namna yakaya, mndru yadjuho kaburini. Yeze roho ngazidjoka uredjei dje zidjuwe dje ukaya ziungo ndahula, Mngu atriya kodi. Kodi. Inu kodi ndri, mba hindru yambwao jahaba dhanab. Yazamba Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Harimwa hadithi yarengwa ni Muslim, rawahu Muslim. Jahaba dhanab. Ye shinu ndrini bo fundi jahaba dhanab? Jahaba dhanab, haina mwanadamu yadja duniani. Iyo nde mbendru ya mwando yaumbwa harimwa mbaba hatru Adam. Hamba minhu khuliq. Iyo nde mbendru mbaba hatru Adamu yakahumbwa. Le kafu. Mnyezi Mungu harenge udongo. Kafu. Le dongo ilo. Na madji. Haumbu e mna sindanu. Mna sindanu. Mtiti. E mna sindanu wo Mungu yamuumba. Wonde yakaupanga Adamu. Yamtriye mihono, yamtriye mindru, yamtriye, nde mna shiba wo, mna shiba mtiti. Yambwa jahaba dhanab. Haina mwanadamu ngena mna shiba spécial wahahe, ulona ye kodi yahe roho Mungu yamnika. E mna shiba uwo, ngo harimwa le dingo, ye mengo ya mwanadamu. Oharimwa ye vertèbre. Unu mzo wa dingo. Inu rambao nde mengo. Inu yambwao ndo mzi. Tsidji mndru amba dje Shingazidja. Ndeke liyo. Shingazidja mzo wa dingo. Shimaore tsidjua tsola gwajeje. Unu miba unu ulio pvanu mbole. Unu. Wandisa pvanu usiha hunu. Sihamba vertèbre. Basi omzo wa dingo, unu wahe colonne vertébrale, nde colonne. Omzi wahe colonne unu vertébrale unu. Haina mwanadamu ngena mnashiba mdzima wahahe, e mnashiba uwo yeka vundziha, yeka katiha. Bofu, mndru nandje mndro yapve, e mnashiba uwo yeka dju ungo. Wo mnashiba mtiti, hama mnasindano, nge pvo harimwa mzi. Mngu mdjuzi. Badi Mngu, badi Mngu mdjuzi. Mngu ngodari. Haina mwanadamu ngena mnashiba wahahe spécial. E mnashiba uwo nde ulona ye kodi yahe roho ya mwanadamu. Udjoka ugide roho mahala iliyo katsami pvanu. Ofu. Imagine hama ndapvaha, wende urenge mbayi ndo ukaza, ye misili ipvewa, ye misili ngedjo uzungulia sha ngedjo dja pvala pvwakazwe mna mashini, yigidewo ye misili ila. Imagine. Ofu, angalia Mngu mdjuzi. Angalia duniani pvanu, mndru apveha misili sha, hende akaza mbayi ndo pvala, akaza mbayi ndo pvala, ye misili ngedjo uzungulia sha ngedjo enda pvala pvwakazwe mna mbayi ndo ila, yaka ugide pvala, ide pvala. Basi Mwenyezi Mungu hadjaaliya haina mwanadamu, hamtriya mnashiba. Ye mnashiba mtiti uwo, we mauri mnasindano mtiti, nge pvo harimwe colonne ya mwanadamu, nge pvo hari yapvo, haina mwanadamu ngena wahahe. Kapvatsi ulona wapvili. Haina mndru ngena wahahe uwo, yeka changer, wala yeka vundziha, yeka unguha, eka hupviye ziungo piya. Emnashiba uwo kana udjuwa yapve, kana udjuwa vundziha. Bo fuha, eka hutereswa, tereswa huwolo, mnashiba uwo yeka wolo. Yeka wodzo, wala ka wolo. Mnashiba uwo nde ubaki, ndrini, yadjiwo, ili eka mwale kafu. Ombe mnashiba uwo. Yapvo eka roho idja ikonta iparisa mnashiba uwo, ye mihono ngaitsingo redjeyi, ye mbindu iredjeyi, ye mba iredjeyi, ye matso yaredjeyi, ye mashisho yaredjeyi. Omuhimu roho naitso waswili emnashiba uwo. Basi, yo hambwa jahaba dhanab. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, nde yahamba ukana emnashiba mtiti uwo, ye uparwa jahaba adhanab. Fundi, ili rendeleshe neze minuiti ba ngizo ntsashi. No wakati ngawendao wahise. Ezo djoka udjiri na zili bo fundi. Eka ze roho zinu zisa ziroha. Eda ika nguvu ziyo. Ngudjo dorongowa ye hamba. أيتها العظام النخرة. Zabo shishiyo dju. Ewa, واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. Ngodjoka hama nge karibu nawe. Na pvala ngo mbinguni ho, sha ngotsudjuisha hama pvale mndru atso uhimiliya haukaza le djindru lila pvo shisho dju pvo. Ngudja amba harimwa Kur'ani, من مكان قريب. Mahala karibu. يومئذ يسمعون الصيحة بالحق. Ngwadjo hishiya le djudjulo ho ukweli wa hali. ذلك يوم الخروج. Ndo usiku wandru warohao ho makaburini. Basi eka nguvu ziyo ngudjo do hamba, أيتها العظام النخرة. Eziba za wola, eziba za hatru, korifu, eziba ziwolo. أيتها العظام النخرة. Ngurongozo ye arudhi, ya hala ye ziba za hatru. Oke ziba zidja djao ye nyama iliwa. Ile djudju ngudo hamba, أيتها العظام النخرة. Enyi ziba za wola, za wodza. واللحوم المتناثرة. Nyama za wola, zaliwa nele kafu no udongo. قوموا إلى ساحة العرض. Namdjuhe mredjeye namna mwakaya, mwende pvo bangweni kiyama Mngu ngumlindoni. Yamuziseni zo mwaka ufanya, harimwa ye duniya iyo. Wakati eziungo ngazandiso djuha. Dwa. Da. Edjudju ngalivuzo eziungo ngazandiso djuha. Eziungo zirohe. Wo mho